Mee wou schéissen se déi da raus? Zur Säit? Uewen, also bei mengen ass et uewen op Deck. Jo? Dass et ausgesäit wéi Kanounen op der Säit an déi ginn da sou an d'Waasser geschoss. Geil. Beim Samson ass emol sou, gesäit zimmlech geil aus. Wosst ech mol net. Bon, ech komme eriwwer bei dech. Jo, bei mir dauert et nach bis an Strass. Jo, bei mir ass an der 5 Sekonnen. Ah, du muss ënnen op Start Battle drécken. Nee, wann s op Start Battle drécks, da kënns de éischter ran, mee du kanns se net fueren. Wann s de näischt drécks, da kënns de. Wat mëss du grad mat w? Äh, nee, ech hat W gedréckt vun der Vir. Boah, ech gi ganz lénks, hä? Ja, ja, ech komm dohin. Autopilot, wat ass Autopilot? Dann kanns de der Schëff, wann s de Shift drécks, da kanns de dengem Schëff seng Route virginn, wou et soll hifueren. Autopilot mode enabled. Keine Ahnung, da kanns de der kuerz eng Béier opmaachen oder sou an zëllt vum selwen Kéier, esou Saachen ass dat. Wann s de an dein, wann s de iergendwou hikucks mat deng Geschützer an du drécks Shift an dann X, da kanns de deng Geschützer festleeën op déi Plaz wou s de higeziilt hues. Dat heescht wann s du Kéiere fiers, viséiert se ëmmer nach op déi Plaz hin. Ok, ech hu mol Autopilot agemaach. Well ech maan dat déck oft, well de Problem ass wann s de e Schëff genau virun der hues an d'Sa Stéck no riets ass, deng viischt Kanounen dréie mat an déi hënnescht déi mussen hanne ganz ronderëm dréien an do verléiers de mega Zäit. Déi dann sou am Fong ëmmer mäi Geschütz op ee Punkt festsetzen dohin an da fueren ech schif op se duer, dass meng 4 Geschützer se ëmmer am Viséier hunn. Well ech hu mech sech e puer mol ugeschmiert, dass meng Geschützer hannen, dass se ze laang gebraucht hu fir sech ze dréien. Autopilot mode disabled. Da schalt déi wäit genuch vir. Komm gëff mer nee, lued méi schnell, verdammt. Do ginn ech och schon ugeschoss. Hits to Citadel, nice. Dat ass ja immens praktesch mat dem Autopilot. Zule bei mech, tausch mir Plaz. Ja. Du, du has einfach sollen no lénks, no riets weiderfueren. Ja, ech sinn am gaang um Autopilot anzestellen. Du schalt ech grad. Oh shit. Ja, mee et mécht am Moment nach keen Damage, dat ass net schlëmm. Oh, dat ass oh, merci. Äh, äh, ech meng, mir brennen. Nee, dat ass well s de ze no bei den Insele bass, dat méchs de automatesch. Do geschitt awer näischt. Esou. Ja. Du kanns so astellen, dass de automatesch ewechsteiert, mee dat ass mega assi. Da sitzt hannert dem Fiels, Ja, dee, dee Spast. Ech stinn hannert der. Okay. Oh, ech mengen, es bëssen méi séier. Oh, sou wäit kommen ech. Ech och nach net ganz, mee ech hu präventiv dohi geschoss, wou ech mengen, dass en higeet. Ah, domm Bip. Däin Destroyer ass immens séier, gell, wat lee. Jo, okay, Contact left. Pass op. Schalt op 1, 2 an. Ech hunn dat och gemaach. Lénks, lénks, lénks. Komm, den huele mer ons, den do, den huele mer ons. Schéin! Torpedo, Torpedo, Torpedo. Okay, déi si laanscht. Do huele mer ons och, komm. Ech weess meng Munitioun mol nach schnell. Komm lo nach eng Kéier, nach eng Kéier. Komm, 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 lued, lued, lued no, lued no. Yes, ech krut se! Ah, bist du eng Sau. Okay, pass op, virun eis leider nach e puer. Ech schalten op en hallwe Knuet oder wat och ëmmer et ass. Hallef Geschwindegkeet. Tom, wou bass de drun? Ah, du schwëmms ronderëm de Fiels, häss du kéinte soen. Ja, pardon, ech war voll op den aneren Berg. Damn it, boy. Okay, da si bei alleguer an dem hannert dem Fiels da. Uh, geilen Treffer. Okay, ech schwammen hannert dem Fiels. Pass op, dofir kënnt en. Ja, hei kënnt een bei viru mir, viru mir. Destroyer. Ja, Umikaz. Scheiße. Ah, déi mech kréien. Oh fuck, Torpedo. Ech waarden drop, dass se do den Torpedo geheit. Do kommen se. Schéin erlaanscht gefuer. Ah, dee verpisst sech awer, oder? Ze lackelt mech voll raus, gell? Boah, ech brennen. Oh, Torpedo, Torpedo. Dat Schëff ass méi laang wéi e mengt, gell? Ja, uh, hei ass nach e Géigner. Oh, scheisse. Komm da hëllefen. Dat ass erëm e fucking Torpedo. Fick dech du Zéi. Ech komm der hëllefen. Torpedo. Okay, nee. Ech gouf vun engem aneren Torpedo geholl. Okay. Ja, op déi muss du oppassen, gell. Komm, verreck, du dumm Sau. Sau mech gekritt. Ech kann mech nëmmen flécken. Pass op, hannert dech, hannert dech. Oder lénks, oder riets, mech riets. Wonnerschön. Oh nee. Komm, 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 wat sagt nee, treffen ist verreckt. Ich meine, die ganz hoch. Ja! You destroyed an enemy cruiser. Keng Zäit. Min ass gläichzäiteg mat wech geknallt. Dat do war e gäile Moment. Ja, ass raus. Jo, ech si platt. Windows. Also d'Spill huet eppes, ja. Mä ech setz nach net drop, dat hei.